Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Nasir Handru Cilepa. Ya, sedulur kabeh. Di konten kali ini saya akan mempraktekkan bagaimana caranya menyalakan pemanas air atau pemanas lantai ya, sedulur. Nah, ini khususnya untuk para TKI pemula ini baru datang dari Indonesia ke Korea nu pas musim dingin ini teman-teman sedulur kabeh. Nah, kita kan perlu mandi dengan air panas lantainya saat kita kesejukan tuh, bukan sejuk, dingin nih, kedinginan, kita bisa menyalakan pemanas lantai sedulur. Nah, jangan kesuwen, ini kibayo siki langsung praktek. Dan di video kali ini saya akan mempraktekkan juga bagaimana caranya menyalakan mesin cuci ya teman-teman. Nah itu tuh pasti perlu. Dulu aku pernah nih baru datang ke Korea, baju tuh kotor semua ya, baju tuh numpuk kotor. Nah saat arep ngumbai kebingungan. Nah sekarang di konten ini, di video ini saya akan mempraktekkan bagaimana sih caranya menyalakan api. Gimana menyalakan sebuah mesin cuci di Korea. Bahasanya Hangul kabeh, bro. Jadi orang mubeng, orang mudeng kayak gitu. Ya yo, sekarang langsung saja ya teman. Jadi di sini jadi satu pemanas lantai dan airnya. Nah di sini pun ini kondisinya sudah menyala ya sedulur. Jadi tombol pertama ini untuk on off, kita matikan dulu. Ini untuk on off. Dan di sini juga ada tombol ya. Nah di sini ini ada tulisannya onsul jocol, yang artinya itu untuk mengatur suhunya ya teman-teman, suhu dari air panas saja yang di sini. Dan di sini kita akan melihat juga ada dua tombol. Di sini kita akan bisa diputar-putar ya teman, di sini fungsinya nih. Nah kita langsung saja nyalakan ya teman-teman. Kita nyalakan pemanas ini ya, lantai dan air. Caranya ini kita ketuk ini, kita pencet yang sini. Nah ini kalau kita melihat ada nyala di sini hijau, warna hijau ya teman-teman. Nah ini sudah keadaan menyala. Dan suhunya di sini teman-teman kita bisa melihat 48 derajat Celcius. Nah ketika kita akan mengatur suhunya, kita tinggal memutar yang di sini nih, lambang jocol. Nah kita bisa mengaturnya tuh ya kan, 46. Kita ini kalau ke sini, arah ke sini nih mengurangi ya dari suhunya, tetapi kita bisa di sini bisa otomatis sendiri. Kita misalkan ke sini ya teman-teman tuh 76, nanti dia akan turun sendiri menjadi 48 derajat Celcius ya kan teman-teman. Nah di sini ini untuk menyetel suhunya sendiri, untuk menyetel suhunya sendiri. Nah ketika kita ke sini ya teman-teman, nah ini keadaan tidak mati ya teman-teman. Kalau kita memutar ke arah wicul itu keluar, artinya keluar dari suhu yang kita atur itu, tapi kita bisa merasakan sedikit hangat teman-teman. Nah ini untuk mengatur suhunya tombol ini. Nah kalau yang tombol yang ini adalah untuk memilih mode. Ketika kita ingin memilih mode, misalkan otomatis air dan lantai bisa menyala dengan hangat. Nah kita bisa memilih ondol ini ya teman-teman. Nah ketika kita ingin memilih air saja yang menyala atau air saja yang hangat, kita bisa diarahkan ke sini teman-teman. Nih onsu jonyong, ini cuman air saja yang menyala. Kalau kita pilih silne, ini tentu saja yang menyala hanya lantainya saja ya teman-teman. Nah kalau ini kita putar ke sini ya, artinya reversasi ya, yang nggak tahu tuh kalau reversasi itu apa ya, nggak tahu fungsinya untuk apa. Jadinya kita kembalikan ke ondol saja teman-teman. Jadi dua-duanya nyala, air dan lantainya itu bisa
menyala secara otomatis teman-teman sedulur KB. Nah, di tombol yang ini ya, Jo Chungko itu singkatan onsu jojol, yang itu untuk mengatur suhunya untuk air panas. Untuk air panas ya teman-teman, bukan lantai, cuman air panas. Nah, sini kita akan mengatur air panasnya ya. Ketika kita memilih Jo itu rendah, misalkan kita pencet ke cung itu adalah sedang. Ketika airnya kita memencet yang cung ini, airnya sedang, nggak terlalu panas banget, tidak juga dingin, hangat. Jadi ini untuk memilih suhunya ya teman-teman untuk air. Nah, ini sangat tinggi atau sangat panas ya teman-teman. Nah, sekarang setelah KP kita akan mempraktekkan atau belajar menyalakan mesin cuci ya teman-teman. Ini sangat penting sekali nih ya. Yuk kita langsung saja bagaimana cara menyalakan mesin cuci ya. Nah teman-teman ya, sekarang ini saya sudah berada di posisinya di dapur ya. Di depan saya ini sudah ada mesin cuci ya, tapi mesin cucinya ini yang modelnya pintunya di atas ya, bukan di samping sini. Kan ada itu mesin cuci yang ada di samping pintunya. Nah langsung saja teman-teman, bagaimana caranya menyalakan mesin cuci ini ya. Tadi sudah mempraktekkan bagaimana caranya menyalakan pemanas. Nah di sini nih ada mesinnya pemanas air dan lantai ya. Nah ini contohnya, ini mesinnya ya teman-teman, dari pemanas air dan lantai sendiri. Nah di sini nih langsung saja teman-teman kita akan mempraktekannya ya. Tombol pertama teman-teman ya, di sini ada tulisan John Won, itu yang artinya on off ya, bisa dibilang on off-nya ini, on off. Just, nah itu nyala, kita akan ini nyala nih. Nah di sini nih kita akan melihat menitannya ya. Tombol kedua ini docak, yaitu mulai teman-teman. Ketika kita pertama memencet ini, terus kita memilih modenya teman-teman. Milih modenya di sini ya, tuh banyak tombol. Di sini ini adalah mul ondo ya, mul ondo ini yang berarti untuk mengatur suhunya, suhu air tersendiri ya, suhu air sendiri. Kalau kita ingin mencuci dengan air panas, ini onsu ya, tuh merah tuh kan garisnya merah. Nengsu itu air dingin ya, kita bisa memilih mode ini. Nah itu nyala merah kan. Nah ini kita pakai air panas. Ketika kita ingin memilih air panas nih, ini ketika ingin memilih air dingin kita tinggal pencet lagi. Nah ini itu nyala hijau ya teman-teman. Ini panas, ini hijau, panas hijau, panas dingin maksudnya. Nah tombol kali ini mul nopi, yaitu mengatur tinggi rendahnya air ya teman-teman. Nah ketika kumbahan itu atau cucian kotor kita banyak, kita bisa memilih yang ini ko itu tinggi, cung itu rendah, cung itu sedang ya, jo itu rendah teman-teman, airnya rendah. Nah kita bisa memencet ini mul nopi, yaitu pengaturan tinggi air. Nah itu cung, menitanya 46 ya. Kalau yang rendah, yang tinggi juga 46 nih, tapi airnya tinggi ya teman-teman nih di sini. Kita bisa melihat gambarnya. Nah kalau yang rendah kita pencet aja tuh, rendah 44 menit ya. Nah itu ya reservasi itu apa ya, nggak tahu lah artinya itu apa. Nah ketika kita memilih tombol yang ini solcong ya teman-teman, ini solcong bisa diartikan mengeringkan, bukan mengeringkan ya teman, memeras lah. Jadi mengurangi kadar air yang ada di baju kita. Jadi kalau kita memilih tombol ini nih, bisa dipencet kayak gini ya teman. Ini 1, 3, 5, 7, 9. Ini paling tinggi. Nah tuh kan 0, kita pilih 9. Nanti kalau kita mulai itu jadi 13 menit tuh ya teman-teman. Nah ketika kita ingin memeras yang ini, terus
Sontek itu sama saja memilih waktu ya teman-teman, memilih menitannya di sini. Ini kalau kita melihat menitannya di sini ya teman-teman, berapa menit, berapa jam di sini. Nah, ini Sontek ini memilih waktu sama saja tuh. Bilang 13. Nah, ini untuk pengaturan waktunya. Kita tuh 046. Di sini pun juga kita bisa memilih waktunya. Ini dan ini sama saja ya teman-teman. Kita pencet saja memilih waktu yang 76 menit atau 24 menit, 30 menit, bahkan sampai 76 itu maksimal ya teman-teman. Nah, ketika memilih 76 ini otomatis airnya yang sangat tinggi ya teman-teman tuh. Nah, kita pencet lagi ya. Nah, 24 tuh yang sangat rendah, 30 sedang, ini 0 lagi ya teman-teman, 0. Nah, 46 tinggi, kita bisa atur di sini. Tuh, airnya ketinggian airnya sendiri kita bisa atur di sini. Nah, dua ini tombol ini ya teman-teman, ini sama saja ya. Nah, ketika kita ingin mencuci ya teman-teman, kita matiin dulu ya. Nah, matiin, kita ketik on off nya, tekan on off ini, John 1 on off, terus baru kita memilih waktunya ya teman-teman, misalkan 46 menit ataupun 24 menit ya teman-teman. Kita bisa langsung menekan tombol docak ini yang ada tulisannya docaknya itu mulai atau start. Kita bisa mulai di sini. Nah, tuh airnya kita lihat ya, airnya menyala teman-teman. Tuh. Nah, di sini juga ada kantong sampahnya ya teman-teman. Di sini nih harus selalu dibuang ya teman-teman. Nah, ini udah penuh ya, belum penuh sih, udah ada kotorannya, harus dibuang, ini harusnya dibuang ya. Nah, teman-teman. Terus misalkan kita langsung ya, ini cara satu, ketika kita bingung kan untuk menyalakan mesin cuci ini, tinggal kayak gini aja teman-teman, saudara, sedulur kabeh, tinggal pencet ini sedulur kabeh nih, John 1 ini on off nya tadi, kita langsung pilih yang ini aja, docak mulai start. Nah, itu akan otomatis tuh, otomatis nanti akan muncul angka di sini teman-teman. Oke, nah 39 tuh. Nah, ini baru keluar airnya tuh. Jadi teman-teman kalau bingung, sedulur kabeh, kalau misalkan kalau bingung, kita tinggal pencet ini aja, tombol pertama dan tombol kedua ini, John 1 dan docak. Jadi on off, terus langsung kita mulai. Nah, itu juga bisa kita mencuci pakaiannya ya teman-teman. Semoga di video ini teman-teman bisa langsung menggunakan mesin cucinya ya, bisa langsung mempraktekkan bagaimana caranya menyalakan mesin cuci ya. Semoga video saya ini bermanfaat bagi sebagai saudara kabeh. Tadi kita kan sudah belajar bagaimana caranya menyalakan sebuah pemanas lantai dan pemanas air ya teman-teman, dan juga mesin cuci, bagaimana cara menyalakan mesin cuci ya tadi ya teman-teman. Nah, semoga di video kali ini, di konten saya yang kali ini, semoga bisa bermanfaat untuk teman-teman ya, khususnya untuk TKI pemula di Korea. Semoga video ini bisa bermanfaat. Sampai bertemu kembali di video berikutnya ya sedulur kabeh. Salam dari saya, Nasir Rahayu. Bye.